uzime ezweni Samsinga kwasuka insizwa bantwana benkosi yayisidubula insizwa kaSithole insizwa kaShabalala kwakunengxabano ekhona yayisishanga esibhamu mawuphepha Phomoroyi lapha unehlahla ezinde mawuphepha Phomoroyi lapha lensizwa bantwana benkosi yayisidubula lensizwa yayisikhala lensizwa yakaSithole engalona iNazaretha ekhala ngoShambe inkosi uthi ngakusana athi waShambe uNkulunkulu kaMama yathi waShambe bafethu uShambe uThixo noma sisenkingeni simemeza yena wakhala insizwa ngalona iNazaretha ithi Shambe uNkulunkulu kaMama ngilekelela Nkosi lensizwa kaShabalala yayingahlulwa umuntu uyakusha esihogweni njengoba ufaka isibhiki ngesabatha umthetho kaShambe lapho ungazi khona ufaka isibhiki wena kodwa umthetho ala ekhaya uthi inhlansuthi yala ekhaya njengoba ngiyinhlansu uthi ngihamba 23 ithi umNazaretha wesabatha awuphele emaqaleni wathiwa i3/4 noma isipinki noma umude uyakusha esihogweni lapho ngazikho yamemeza uNkulunkulu benkosi insizwa kaShabalala saseyiphela inhlamvu yabuya emuva ilensizwa yaphuma yabaleka bantwana benkosi yathi mayifika ekhaya yathi mama ngiyambonga uThixo wakho kwasagijimi sasizawubika inkosi uThingo yayisakuthuthuka nomaNazaretha wayisethi uShambe leyo monto ikhuphuleni nilethe kimi yakuphi ikena uniscreen lemonto idonsa ikuphuka iyegoli yathi mayifika engena ngaphakathi yayisiphuma inkosi yezulu nomhlaba isidoko sibeka esifubeni akwetha lesizwe bafundisa hlonza noShambe abafowethu sesihambe kangakahlukana noShambe zonke izono yenzenzileyo zimingothi imoto yathi ya thina baShambe besikhona iwithi bayidubula le ndoda sithatha inhlamvu sifike esiqhoko hayi indaba sasiqhokweni akuthi ithiki nje kona noma ungasibonanga isiqhoko hayi indaba sasiqhokweni uthi thina baShambe lezi inhlamvu lezi besifike ngesiqhoko besikhona yasisuka lensizwa yathi ngikhetha inkosi yaphambi yayikhetha inkosi phambi kaNkulunkulu yayisisuka lensizwa kaShabalala didubula yathi angazi ngihlule umuntu yathi uShambe uNkulunkulu yathi ngiyokhetha inkosi nami ngoba ngihlulekile angazi ngihlule umuntu ebizwe noma ngaba wakuphi akaze ngihlule kodwa lona ubizo uShambe ngahluleka ngicela ukuthanda Nkosi mangithanda ukuphelele kodwa Nkosi yayisisuka lensizwa yayisikhetha inkosi nayo yayisibona lekathi evikela uShambe ekhetha uNkulunkulu kuShambe yathi mina ngeke
ngikhone ukuhlala nomuntu engibulala yayisiphume kushiya uphakama awinhliziyo khuluma wena Asi yami khuluma wena nenhliziyo yami Amina ngeta asenge ayingeshumi yetuga ase amako bawesiza phansi ethi mfambatha ngoba makwenza kaniguqa wayikhuluma lento ensizweni ethi lansizwa abantwana benkosi ethi bengenza umsebenzi uthi ngambona uShembe ngigula isikhathi eside ithi kodwa ngafika ebuhleni ngasinda uthi ngakhetha inkosi ngaba yiNazaretha uthi kodwa ngingihlasele omubi ithi lansizwa abantwana benkosi ithi ngibe bengiqonya xa intombi zangaphandle ethi yena langalimbe uthi wasenge ngithema ngabe ngilele uthi ngase ngibona umphefumulo uhlukana nesidumbu sami uthi yaseyiqhamuka inkosi uThixo lenkosazane yathi mntana wami thina boShembe sesikuthathile kungokwethu soyana hana soyana hana soyana ubani ngikhala ngisoni sambheka isoni umthethele bona bankosi ithi ngakhala ngisoni uthi ngithema ngabe ngikhala uthi waseqhamuka unyazi ngaleso sikhathi nameduze wothiko lenkosazane nangibuza umbuzo wodwa unyazi lathi mntanami wini wathi banginhlasutshi wathi inhlasutshi yenza njena yini wathi igama inhlasutshi lichaza ukuthi ingaba inhlasutshi wanjani umuntu wabizwa ngenhlasutshi kuleli bandla wathi mntanami kuyikho yini ukuthi uqonyo usulapha kulifanda yathi kodwa ngoba sinomusa sizokunikeza ithuba lokugcina uthi ngawubona umphefumulo wami ubuyele esidumbini usuqonyiwe euniversity wasuka ekhaya leNazaretha uqotho usuqonyiwe manje uqonyiwe manje usuqonyiwe cha ngiyabuza uqonye kanjani
wathi uyamthanda yona ntombi wayiphula ngaphandle ungakakholwa ukuthi ini ngayo siphi isithanda sakho isililo ngifuna ukuthi ngifundele baba Ihlaba zaSolomon 6 verse weka Solomon abaphula lemithetho ayawukhanda Isaiah Manazaretha Jehova uma ungangilungisa isitolo zaSolomon ayiweka sika David weka Solomon emva kwa Isaiah hawu Manazaretha shele shele Nkosi Mfundele Ngibuza intombi yakho lena owayiphula njengoba wena ulapha sewundwele manje kunentombi engaphandle othi wena abakholwa ngizokwenza noma yini engiyithandayo uthini ngayo Siyangaphi Isithando sakho wena Mana wo iphile ntombi yakho le eyiqomile wenze nje wayihlonelani nayo Qala phansi baba Siyangaphi Siyephi Isithando sakho wena Qhubeka omuhle phakathi kwezifazane sinyamalele Ushanisephi ngaphi isithando sakho ukuba sifumane kanye nawe Unentombi esontweni unentombi ngaphandle kwenziwa yini Uyazenzela kamakhanga uthini igama likaShembe elimosheka kuwe uthini ngezwi kaShembe uShembe emuhle kangaka uthi uShembe mfundisa ukulunga wena ufundisani Hawuphenduka mfowethu phenduka sekuyisikhathi sokuphenduka sokushintsha Sawisikhathi sokushintsha le ntombi yangaphandle ayinabona nawe futhi ngeke usayenza lutho yaphulwa uwe noma ungayiyeka wena usukela sihlazo uqala ebhentsini kodwa mayingakagani yona awukapheleli noma ungagana mfethu wena usukela sihlaza makunentombi yangaphandle oyimithisa wayishiya kanjalo nawe awukaphele awufuna ukugida nathi Lokita nathi uthi sabona sabona ini nathi ukita kanjani kukhona ubumithisile wena waphula inkosazane lapha wasuyabona uyogeza isihlalo wageza amakhosazane uyogeza ithempeli bese utshela ukuthi wena usuphelele hayi imphelelise akayekhaya eqhoyiswa awafana ukugida hlala phansi mfowethu hlala phansi relaxa siyafika isikhathi sakho ushamba uhlela umshado wakho